Við erum núna stödd baksviðs og hérna bara við hliðina og stóra sviði. Og ég ætla að fara núna í heimsókn til ræningjana og sjá hvort að þeir séu búinir að finna húfuna sína. Komið með mér. Ég Kasper. Ég Jesper. Og ég hlýt að vera Jónatan. Að við verið eitthvað að ræna svona til að koma ykkur í karakter eða? Ég hef ekki rænt. Síðan bara ég rændi Royal búðing í Breiðholtskjör. 82 held ég. Ég rændi síðast hvítkáli í Grundavall á Akranesi. Það var bara því ég fann ekkert ódýrari búðin í skurs. Ég stal einhvern tímann Snickers í SO út á Ægisíu. Ég fæk svo mikið samvinskubita að ég skilaði þeim síðan sem. Þetta var í fyrra. Já. Þetta eru samt, sko, jú, þeir eru ræningjar, en þú veist, þeir eru góðir ræningjar. Þeir eru bara... Þetta eru bara svona latir, miðaldra kallar. Já. Sem að nenniginu sinna vinna. Já. Nú eigið þið ljón. Hvernig að búa með ljón? Ég, þetta ljón búa að fylgja okkur mjög lengi, sko. Það líka búa að borða. Já, þetta ljón, sko, ég held að svona þannig sem ég eigi mest í því. Já. En ég samt eiginlega svona hræddastu við það, því að það hefur meðal annars getið mig að hluta til. Beita með tonna. Hvar ljónið? Ljónið? Það sótt hví. Hæ, hæ. Camilo heiti ég og ég nútíman dansari. Og ég að leika Leónið í Gardivimubæðirinn. Í síðasta viku, þá var ég í sótkví, þá þurfti ég að æfa mig heima. Æfingar sem ég tek heima, það eru svolítið þannig að ég finn fyrst gott lag og svo byrja ég að gera nútímadans spuna. Og þannig gegnum þessi spuna, þá byrja ég að hýta upp mín líkamann smá sama. Og svo byrja ég að þróa Leóni hreyfingar. Það eins og ræning að þið séu alltaf í sótkví. Þeir eru alltaf heima hjá sem bara þrýr eitthvað að sniglast og snáðast. Þetta er mjög svona algeng spurning sem að maður fær, hvernig leikari undirbýr sig við hlutverk. Og ég hef nú alltaf unnið með svona tvær meginreglur, það að læra textan sinn og passa sig að rekast ekki í húsgögn. Leikmyndina. Og svona leikmyndina. Við tölum nú að svona, hvernig við myndum nálgast þessa ræningja. Lykillinn á því væri kannski svolítið að þeir eru, þó þið séu svolítið svona utan garðs, þá eru þeir með ofboðslega stórt hjarta, þó þið séu ræningjar og séu að stela hlutum og hlutum, þá eru þeir góðir inn í bein. Já, það fæðist alltaf margt þegar maður komin í gallan, sko. Já, í búningin. Í búningin. Já. Þá sé maður að finnum maður svona hvernig hann labbar. Bara það skiptir máli hvernig skómaður í, hvernig minn ræning í labbar. Allt í lagi, erum við þá? Að prófa þetta. Já, erum við mínútur. Erum við klár? Hvar húfan mín, hvar hettan mín, hvar fanga gamla fjöragata flautan mín? Eftir fyrsta erindið, fara inn í gegnum hérna hurðina, út eins og þegar ég gera. Já. Og þá tökum við snúningin, Hildur, og þú mátt elta þá hérna í gegn. Og bergsmá brauð, sex dropa glös og dálítið af kökum, svo getur kannski